Manchester United fans Kenya Gusii Branch ekenkieke baile we ekene kiombe mono kia batiokareri mokoroka ekiombe batiotere babwatani bomupira ekiombe ke mono eke go support team enene ya Uingereza ku Manchester United. Yes. Ebiombe mbere ebinge bya Arsenal, mbere bya Chelsea ne team chinde bakabantu batekenege kugia shabana but woneke ne kia Manchester mono bari essence orosagirwa Gusii na Kenya na Kenya buna boni gotobwate 22 registered counties tocha kere Mombasa oche Nairobi Meru tobwate Nakuru tobwate Turkana tukatwara mpaka cha Western Trans Nzoia chionse chaje tamo chire registered so bisene ne regari Nairobi to gachamo asibari twanji to mupira kato to mupira da mupira ko twanjite kyombeke mono kokoratore ebintawa wa society unabono ntobwate ndeko ku blood donation kuruskwa manyinga kokonya bariri bari batabatari kwemanya karwanya accident ko sebarwarite batari konyara kugura manyinga na mbayibere ngo support to vulnerable people in the society bari batari kwenyara munabono abachite school January there is a branch to abigetamoiga bakakonya omwana akagenda school unabono April ngo kagenda tore Bungoma tochange ebitabu ne uniform toire Bungoma toka kare national school chia Bungoma Jones chire Western region abana bari ba identified bare vulnerable namba ende agatato gokora tore charities tokogenda special schools una last year October tu alenge na nyuki utokwira shopping ya maana sana school etari kwenya ibata bana batari kwenyara mwana una tokwira una chindagera ntwarenge rodwa tuirte chindagera chinyinge mpaka abantu barodo baguna kikombe Kenya ndagera nero so we do support society as okoganikore ya tali mupira katwanjete